Aruba nos ta aki for di Boton caminda un accidente pisa a sucede entre un Nissan Versa color cora y un Jeep. Den momentonan aki varios unidad policial a presenta aki na sitio pa asina atende cu e accidente caminda cu hende a esta bay suela aki y den momentonan aki tin un persona herida sinta riba un stoel tambe y mientras tanto cu un unidad mas di ambulans ta yegando aki na sitio mester bisa cu tambe ya caba un a sali cu un persona un señora herida direccion Horacio Oduber Hospital pa asina e por haya atencion medico avansa. Sa grandi imagennan bibo a traves señalnan di binticuatro ora dot com for di den e area di Boton. Aki den e area di Santa Cruz pa bay ariba caminda un accidente fuerte a sucede entre un Nissan Versa y un Jeep cu ta pertenece na un compania di huur. Den momentonan aki e di dos unidad di ambulans tambe presenta aki na sitio y nos ta wak rapid response tambe di ambulans aki na sitio pa mena ta bezig atende cu e accidente cu varios personanan cu a resulta herida. E mester bisa pa loke ta e Nissan Versa ta keda completamente destrui e parti dilanti y esaki ta imagennan cu tin y e informacionnan cu nos tin pa bo a traves señalnan di binticuater ora dot com. E momentonan aki tin un persona na suela y nan ta atendiendo cune tambe, un zoom un tiki pa asina bo por haya un poco mas imagen di e situacion aki bao. Ya polis di trafico tambe ta ey ta bezig cu forensics ta atende cu e documentonan, rijbewijs etc. Seguro pa mas den siman nan por atende esaki y cubri ken ta fout, ken ta perdi. Pero mester bisa tambe cu nan ta atendiendo cu un hende cu ta riba vloer na e momentonan aki. Asina nan bai transport'é tambe pa Horacio Oduber Hospital. Ya caba e personal di ambulans saca nan brandkaart pa asina nan bai pone e persona riba e brandkaart pa transport'é pa Horacio Oduber Hospital. Mientras tanto cu polis di trafico tambe bezig cu e documentonan, e otro unidadnan policial tin e caminda cera pa yun trafico pasa, e desvia trafico manda nan den otro direccion y n'e momentonan aki e esaki ta e imagennan cu nos tin pa bo a traves di señalnan di binticuatro ora dot com. Ta esena informacionnan di ultimo ora pa bo di un accidente basta pisa aki riba e caminda di Boton. Entre un Nissan Versa color cora y un Jeep cu ta pertenece na e compania di Top One Drive cu ta envolvi den e accidente aki riba e caminda di Boton. Accidente ta mustra den un accidente frontal, basta daño material na e vehiculonan di motor. Den momentonan aki nan ta preparando pa asina pone e. Di dos persona riba e brandkart pa bai transport'é pa Horacio Oduber Hospital tambe den ambulans. Manera ta wak y bo por tuma nota basta pieza benta riba caminda, motor di auto etc. Nos ta wak rim, nos ta wak piezanan di motor, bo ta wak riba imagennan con e Nissan Versa a keda completamente destrui despues di envolvi den e accidente. E jeep tambe para den banda na banda di caminda despues di envolvi den e accidente con a welke e jeep tambe a keda cu ta pertenece na Top One Drive. Y n'e momentonan aki personal di ambulans bezig preparando pa asina pone persona riba brandkart pa transport'é pa Horacio Oduber Hospital. Ya nan a subi e persona kaba riba e brandkart, un hende homber e ta, nan bo ta wak riba e imagennan di binticuatro ora dot com, un hende homber. Manera bo ta wak polisnan bes ta stop diferente piesanan for riba kaminda pa asina nan por e haya espasio tambe pa ambulans por hinka e hende homber den ambulans pa transporte pa hospital pa atencion medico avansa. Pues aki informacion den ultimo ora, accidente serio aki riba caminda di Boton y polisnan tey, ambulans tambe atendiendo cu e accidente pisa aki awe djadomingo ya caba drentando den oranan di merdia. Pues keda pendiente, aki rato mas informacion y foto riba e plataforma di 24 ora dot com. Hunto cu mi colega Benny Lee, ami ta Joshua Bryson pa 24 ora dot com, no lubida cu nos ta e prome den noticia.